Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang kami muliakan pengurus Masjid Al-Istiqamah Tegal. Wajahnya tidak jauh nih, yang kenal banget. Kemudian bapak-bapak, mamiq tuan, tokoh agama, dan niki saq paling kiri tiang niki ya, kereng tang parek lah ya. Waktu tang niki Bapak Jizul. Tiang raos kulu lah iring mentoaq tang. Niki Bapak masih ruan ya kemangkin gagah. Lamun saq leq setueq niki ya mamiq tiang niki, mamiq Tuan Hasbi. Jadi ia ruan siq tang gitaq oleh tang baruq beleq laeq ia doang ruan mamiq tuan tang niki. Jangke tang mangkin bedoe bayi ya wah ruan niki. Tetep bajang ya. Hadirin bapak-bapak tokoh agama dan tokoh masyarakat yang kami muliakan, ibu-ibu yang saya cintai. Jadi tang kehidupan kita saat niki tang sai-sai yaq teketuan mangkin lamun araq 10 dengan yaq tetunasin berembe jaq keadaan temangkin niki, insya Allah pituq yaq ngeluh. Aro, susah tenan ini. Lamun leq 10 dengan tang. Sampun tang coba niki. 2 minggu tang coba. 10 dengan sidang ketuan berbeda saq senanean niki. Kesusah tang ni lebarak pituq kena menika tang. Kelambian saq telu nike, alhamdulillahi ala kulli hal, bejawab. Sepinate sila, alhamdulillah. Ala kulli hal nike sepinate. Jadi masih ndeqman ikhlas terima ruen keadaan saq mangkin niki kita jalani kehidupan sehari-hari. Laguq maraq atur tiang nike ndeq tebau salahan sai-sai mangkin. Kaling tiaq salahan datu ndeq tekanggo. Nggih. Tiang ngiring, tiang nunas untuk tiang diri sendiri juga dan untuk pelungguh sami, dendeq tebae sampai salahan datu. Berembe-rembe ntan datu nike maraq basen ulama laeq yang datu nike adalah gambaran kita masyarakat niki. Ampurayan niki. Ia pun jari datu sai pilih. Nunasan, sai pilih datu niki. Tiang pelungguh pilih. Mangkin lamun tuah pilih betomeh dengan ndeq kanggo bae. Karena ulama laeq bebase berembe saq ruen datu nike ia wah gambaran masyarakat. Jari mangkin saq paling kenaq tentang ngiring, nggih. Saq paling kenaq tentang ngiring mangkin, ndeq napaq unin tiang niki, unin gurun-gurun tiang, unin ulama saq lain, mangkin tepade serioq diriq temesaq. Aslih nafsak yasluh lakan nas. Nane teperiri diriq, tebejuluq mangkin, insya Allah orang lain juga akan memperbaiki dirinya juga terhadap kita. Allahumma la tusallit alaina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Ya unin doa tekan setiap hari nike. Dendeq tebae jari pemimpin niki, ya Allah, yang tidak takut kepadamu dan tidak mengasihani kami. Laguq terombok ni siq sebagian ulama kena Allahumma la tusallit alaina bidzunubina. Dendeq bae jarian datu dahe niki, ya Allah, isiq dose-dose saq tiang kaji gaweq niki. Dengan saq ndeq tao takut ojok pelungguh dekaji, dait dengan saq ndeq tao periak diri kaji. Nike basen guru-guru laeq, basen ulama endah. Jari ampurayan, pembukaan niki langsung niki untuk menyingkat waktu, Ustaz. Kehidupan kita yang sekarang niki ndeq naraq lain tan tehadepi mangkin, insya Allah kita melihat diri kita sendiri, kemudian memperbaiki diri kita sendiri dengan pertama-tama bersyukur kepada Allah dengan keadaan kita yang sekarang niki. Jari tebanyak-banyak bersyukur kan. Niki saq jarang tao tegawe siq kebanyakan masyarakat, tao tengeluh doang kance tao tengomeh dengan. Padahal yang bisa membantu itu bukan dia, bukan datu teniki ya tao membantu, bukan Pak Camat tao membantu. Yang bisa membantu itu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bilang jelo yang paling kurang dia. Kita selalu berikrar, bapak-bapak yang mulia dan ibu-ibu yang saya hormati, tetep terberikrar bilang jelo kena inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, ibadahku, hidupku, matiku, dan segala gerak-gerikku hanya karena Engkau, ya Allah. Laguq ampurayan, di dalam kehidupan kita sendiri-sendiri kita lupakan ikrar kita nika. Kita lupakan ikrar dan ucapan kita nika. Berembe tan tiaq tetadean siq Allah Ta'ala ta. Allah dengan kemahapengasihannya, maha sayangnya kepada hamba-hambanya, 24 jam kita tidak pernah ditinggalkan oleh Allah. 24 jam. Anden yaq bilin tesemendaq bisi Allah Ta'ala kan. Ndeq tetao berembok kan, bapak-bapak, ibu-ibu. Sang sesak napas. Laguq subhanallah. Tiang bulan wi sekedar tang tebius 12 jam doang maraq idap tang mate. Tetapi alhamdulillah tiang dibangunkan kembali, disadarkan kembali dari bius tersebut. Iya, boq tang sadar, baru tetebilin sekali doang siq Allah Ta'ala, ndeq tetao kembe-kembe kan. Angkat-angkat iman ndeq tetao kan. Tetapi kita diberikan kesempatan kembali untuk hidup, merasakan hidup, maraq kemelet dengan saq mangkin sampun uleq kubur nika. Ya laitani kuntu turaba, unin kadang-kadang kan. Eh, gamaq neneq dendeq be piaq kejari manusia, siq takut isiq siksa kubur ni. Piaq kejari tanaq kubur be sekali-kali. Nah, kalau kita ingat nika, ingat ikrar kita nika, ingat bahwa kekuatan yang hanya bisa bantu kita sendiri, ndeq tiaq tesibukan isiq masalah dengan. Ndeq tiaq tesibukan isiq masalah datu terutama. Ndeq tiaq tesibukan isiq masalah orang lain. Yaq tesibuk isiq masalah temesaq, ya. Semakin dekat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka semakin gampanglah kehidupan yang akan kita jalani. Berembe-rembe kehidupan niki, Allah Maha Kuasa kok. Pelungguh yakin saja. Allah Maha Kuasa di atas segala-galanya. Berfirman Dia di dalam surat Al-Baqarah ayat terakhir, surat Al-Baqarah ayat terakhir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tetep tebaca niki dah. Lamun bahasa Sasak saq jamaq-jamaq, kita niki hidup sudah sesuai takaran. Lamun beleq penyusah, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tahu kemampuan kita, bahwasanya kita mampu menghadapi hidup nika. Jadi ndeq naraq istilah tengeluh dah. Lamun tejari umat Islam yang beriman, nggih. Lamun tejari umat Islam yang beriman. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, mungkin yang perlu tiang sampaikan adalah satu materi pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan mengutus sahabat yang bernama Muaz bin Jabal ke negeri Yaman. Jadi negeri Yaman niki laeq ndeqman tame Islam jok derike. Iye bedeketan. Jadi lamun tiaq lampaq langan Mekah tan hanya 6 jam lauq laeq tan kadu mobil dan kadu kendaraan roda empat, kita sudah masuk negeri Yaman. Jari rapet tan. Laguq mangkin, lamun semangkinan niki pada saat dia ada perang di sana kan, ada napi namanya, perang saudaranya, lamun dia langsung langan Mekah jauh lauq, ya iya atau lokasi perang niki. Jari yang meliset langan timuq. Ye aran Wadi Dawasir. Jari saq mule 6 jam, mangkin 18 jam nyampe. Timuq langan temuter juluq, pet langsung tipaq Yaman Selatan. Lamun leq Yaman Selatan nike jaq aman. Iya tau semeton jari pada besekolah derike. Saq leq selatan. Lamun leq utara nike iya tau saq pada cekcok nike. Pada saat sahabat Muaz bin Jabal niki yaq tutus isiq Rasulullah ke negeri Yaman, Rasulullah bertanya kepada beliau, bertanya kepada Muaz maksud tiang, "Napi sin beketuan tiang, ape yam gaweq pertame lemaq lamun sampe oleq Yaman? Ape program care mangkin? Visi dan misimu itu apa?" Lamun care DPR. Nah, Muaz bin Jabal menjawab, "Pertama, ya Rasulullah, aku akan memahamkan negeri Yaman itu dengan dua kalimah syahadat, dengan syahadatain. Aku ajak mereka untuk betul-betul memahami dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua kalimah syahadat niki, dan aku bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu betul-betul utusan Allah. Iya makna letter lek. Laguq lamun tekaji, napi makna ta? Maknanya adalah singkat satu kata, ikhlas. Saq aran ikhlas nike mengikuti perintah Allah, mentaati perintah Allah, saq oneq la ma'buda illallah, tidak ada yang disembah kecuali Allah, dan menuruti tata cara Rasulullah. Iya aran ikhlas nike ta. Jadi ndeq napaq ikhlas nike terus, oh, ikhlas nu yang meni-meni ndeq tiur, ndak. Ikhlas itu adalah engkau melaksanakan perintah Allah dengan tata cara yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga napi, setiap kehidupan yang kita jalani adalah karena Allah, mengharap rahmat Allah dan mengharap surga Allah. Inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Kita berkumpul di masjid yang penuh barokah dan indah niki hanya semata-mata mengharapkan ridha Allah dan surganya Allah Subhanahu wa taala. Tidak pingin dilihat, tidak pingin disaksikan orang lain, tetapi semata-mata karena Allah. Kita jalani kehidupan sehari-hari semata-mata karena Allah. Kita hadapi kesusahan kita masing-masing karena Allah. Ndeq naraq lainan kecuali Allah Subhanahu wa taala di bawah tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nike pertame yang gaweq kan. Ya, kata Rasulullah. Setelah mereka paham dengan syahadatain, apa unin dia badaq ya terus dengan Yaman? Yang kedua, apabila mereka sudah paham syahadatain nike, baru tang yaq tenaq pade laksanakan sembahyang. Baru kiaq tenaq sembahyang berjamaah, bahasa Muaz. Jari ndeq dateng-dateng derike pun suruq dengan sembahyang langsung berjamaah leq masjid, ndeq dah. Jadi pertama dia tanamkan bahwasanya segala sesuatu itu harus diniatkan karena Allah di bawah tuntunan Rasulullah. Kalau sudah itu kita bisa pahami, bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati, maka kita diajak untuk melaksanakan sholat. Yang pun deang ngidap sembahyang nike tegawe. Maka ni deang ngidap sembahyang nike bukan hanya untuk menggugurkan kewajiban. Nggih. Niki kan kebanyakan kita sekarang kan, pok tesembahyang subuh, isiq saq kewajiban sembahyang, pok tesembahyang zohor, isiq saq kewajiban sembahyang lalin sangka masih nyet, masih nyet baras julu. Ya naru tiwoq jelo, ya pun sembahyang subuh kan. Kembe, wah sembahyang subuh oneq. Sekedar ya guguran kewajiban. Bukan lagi karena tadi. Laguq lamun tepaham joh syahadatain nike, kita melaksanakan sholat nike semata-mata karena kita cinta kepada Allah. Komunikasi tekance Allah Ta'ala nike lewat sembahyang. Maraq idap te oleh julun tetoq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah pada saat Isra dan Mi'raj menerima kewajiban sembahyang nike, beliau tidak merasa berat kalau beliau diwajibkan sembahyang 50 waktu sehari semalam. Beliau sendiri, karena hatinya sudah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jero mati tetep kance Allah niat ya. Maraq tiang pelungguh samangkin niki. Seumuran tiang bade mamintuan nggih. Ya balik sekedua nggih. Lamun temelet malik mangkin kok tetunah dengan niki permisalan nggih. Niki permisalan. Lamun tetunah dengan mangkin, lamun tesayangi dengan, bahasa mangkin, kalau kita cintai seseorang, jero mati tetep kance dia kan. Setiap waktu, setiap jam, mele tebareng bedeket kance dia kan. Itu yang dirasakan oleh ibadus salihin, yang ibadur rahman nike, hamba-hamba Allah yang soleh nike. Jero mati tetep kance Allah Ta'ala. Ya kurang idap saq lima waktu nike. Makanya Rasulullah pada saat diberikan kewajiban 50 kali, ndeq bebase napi-napi. Laguq uleq langan tao tecegah siq Nabi Musa. Ndaq semeton. Umat melemaq ye lain maraq ite pade. Eraq ye naraq TV, eraq ye naraq parabola, eraq ye naraq HP, eraq ye naraq internet, eraq ye naraq penoq siq kelalah umat meraq. Lamun 50 kok kirane buka HP umat. Baruq tengkah sembahyang anu, subuh, malik teq sembahyang jam 8, malik teq sembahyang jam 10. Kiran teq lalo mete kan. Itu permisalannya. Sehingga tahap pertama mangkin tiang ajak diri tiang sendiri dan kita semua, coba kita pahami mangkin syahadatain nike. Teberajah semata-mata apa yang kita lakukan adalah karena Allah. Adin saq ringan idap tegawe kewajiban sembahyang niki. Karena ibadah sembahyang niki, para ulama singkat menasehatkan kita dia. Lamun mele teperiri idup, periri sembahyang. Lamun susah irap ngolek kehidupan, periksalah solat kamu bagaimana. Iya bahasa ulama niki. Jari mangkin ite molah niki sebenar jari umat Islam niki. Lamun kelalah irap napi-napi niki, berat irap BBM niki, tepacu be sembahyang silaq. Insya Allah deang lemaq dah. Insya Allah akan diringankan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian setelah sembahyang nike, au, lamun wah mele sembahyang, ape unin dia besuruq malik visimu yang ketiga, misimu yang ketiga? Misi tiang saq ketelu, wahai Rasulullah, ya basen Muaz bin Jabal, kalau mereka sudah memahami syahadatain, kalau sudah mereka rajin melaksanakan solat, solat niki Buya Hamka nggih, Buya Hamka bebase, lamun de mele serioq dengan Islam, basen Buya Hamka, maka lihatlah pada hari Idul Fitri dan Idul Adha. Daweg berembe ruen lamun Idul Fitri, Idul Adha dah. Keramean tu, insyaallah. Tangkong terus baru-baru tu. Kok sengeh-sengeh. Nggih. Laguq napi basen Buya Hamka, lamun de kayun serioq sai saq beriman, saq oneq sai saq Islam, nggih. Lamun de kayun serioq sai saq Islam, maka lihatlah pada solat Idul Fitri dan Idul. Laguq lamun de kayun serioq sai saq beriman, maka lihatlah masjid napi niki? Al Istiqomah pada waktu solat subuh. Pada waktu solat subuh. Ie tande ente beriman niki. Ie saq sin takutan siq musuh-musuh Islam niki, ampurayan niki. Niki rahasie laguq tebukaq leq mangkin. Ie takutan siq musuh-musuh Islam niki, lamun tetao sembahyang subuh niki maraq sembahyang Jumat. Maraq sembahyang Jumat. Lamun tuah tao gaweq sembahyang subuh niki maraq kelueq kancen sembahyang Jumat, insyaallah maraq basen dengan toaq laeq, "Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih." Maka Islam itulah yang paling tinggi dan tidak ada yang bisa meninggikan dia. Ndeq naraq, insyaallah, dengan Islam terus ya berujetan, pete saq aran BLT niki ndeq naraq. Nggih, ndeq naraq terus ya kejolot dengan Islam, isiq teloq araq setere sebulan. Dait kepeng araq karo belah. Silaq lamun bau maka te terimaq lalo. Saq ican temam, saq ican telapah, saq ican teseneng, saq ican tesusah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie penoq contoh leq dalem Al-Qur'an, ie penoq contoh leq dengan-dengan saleh saq oleq kitab-kitab uiq. Kalau kita gantungkan diri kepada Allah, segala sesuatu nike akan gampang. Segala sesuatu nike akan mudah. Segala sesuatu nike dilihat kecil oleh kita. Lamun te ndeq toloq dunie leq iman. Laguq niki berujetan. Jangke leq BRI saling kaeh, pembekuih. Pire kali leq BRI Belowoq nike dengan begejuh kan. Gare-gare saq tejuluq tame leq lawang. Saq yaq bait bantuan. Pun ndeq naraq bae dengan selain semeton jari saq tiang pelungguh niki saq antri. Nggih, semeton jari kita semua nike. Laguq mangkin insyaallah, mudah-mudahan dengan kita memahami syahadatain, kemudian dengan kita melaksanakan solat dengan optimal sesuai tuntunan Rasulullah, insyaallah engkah terlalu yaq jari tangan di bawah nike. Tangan di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Nah, saq ketelu mangkin, lamun wah solat, napi yaq duni bebase Muaz bin Jabal, unin tekene tang, baruq bebase kene, lamun wah paham syahadatain, lamun wah laksanaan solat dengan bagus, maka ie kok tiang ajak tenaq masyarakat nike untuk bersedekah, membayar zakat. Membayar zakat, bersedekah, berinfak, beramal, perhatian semeton jari saq kekurangan. Ndeq naraq berat idup miaq lepas harta bendanya apabila dia mengatakan dalam hatinya, saq siq kebeng ni karena Allah. Doe bande saq hakiki nike, bapak-bapak yang mulia dan ibu-ibu yang saya hormati, doe bande saq siq sedekahan, ie doe bande saq asli nike, saq hakiki. Lamun mangkin saq siq tetabung leq rekening, mangkin saq siq tadeq leq bawaq galem, leq bawaq kasur, insyaallah mbe jage engkah tempat temate lemaq, ie jari rebutan ahli waris. Ndeq numaq tiang pelungguh. Tetapi yang kita sedekahkan itulah yang akan menjadi hak kita setelah mati. Sedekah nike. Lamun sedekah niki sampun irup oleh umat Islam, nggih, lamun sampun irup oleh umat Islam niki. Niki tiang contohan leq Kediri bae ta. Dengan Kediri niki, masya Allah, sugih-sugih. Nggih. Lamun tiang di mamiq tuan niki ya biasa-biasa nggih, Miq. Nggih, tuan. Araq saq sugih-sugih niki telu be dengan Kediri yaq bezakat. Telu dengan Kediri yaq bezakat nggih. Aro ndeq naraq dengan Kediri jari ojek tu. Ndeq naraq dengan Kediri jari ojek. Bas rurung toq de nganjeng, lamun de meniki ndeq tetirok, jangke tumpeng engkah bangket. Jangke tumpeng engkah bangket. Anden yaq setenah 5 ton, nggih. Ampoq niki pepire tenah Kediri engkah tumpeng dah. Nah, pun tezekatan nike jauh semeton jari saq araq, ndeq naraq dengan Kediri jari ojek. Ndeq naraq dengan Kediri jari makelar. Selapuq niaq makmur. Lamun tiaq berbeng besedekah, berbeng bezekat. Ndeq niaq bis-bis hasil bangket nike setahun. Anden niaq kayun sedekahin. Nah, tetapi kesadaran itu di mana pun baru ada setelah kita paham syahadatain dan melaksanakan sholat dengan optimal, dengan maksimal. Jadi ndeq berat idap te keluaran harta benda untuk orang lain. Karena apa yang kita keluarkan nike, itulah yang akan menjadi harta kita yang sebenarnya. Apa yang kita keluarkan, apa yang kita sedekahkan, itu yang menjadi harta kita yang sebenarnya. Ndeq tetao kita semeton jari tesusah, lamun tuah saq due leq atas nike bisa kita hayati, bisa kita pahami. Ie pun bebase Rasulullah, "Al-muslimu kal bunyanil wahid." Jadi dengan Islam nike, ie maraq bangunan saq sekeq, maraq sesatu bangunan. Yasuddu ba'duhu ba'dha. Yang satu menopang yang lain. Jadi maraq bale saq araq dasar, araq teken, araq tembok, araq atep. Ie sebenar tiang pelungguh niki. Lamun araq bengkok sekeq, ndeq niniq bae paut ruen. Laguq niki kan kebanyakan kita, kebanyakan tiang pelungguh niki mangkin ndeq naraq leq anu niki, ndeq naraq leq Tegal. Niki tao ndeq dese saq daye-dayean. Kebanyakan tiang niki mangkin tiang pelungguh niki, ite seneng gitaq batur susah, ite susah gitaq batur seneng. Makaq ndeq mele pade seneng selapuq niki. Ane aku seneng nane, mai tepiaq ini seneng. Setoeq juluq tan. Mai tepiaq ini seneng, setoeq. Atau kalau memang agak berat, kita mulai seperti apa yang dianjurkan oleh Rasulullah, "Khairun nas khiyarukum khiyarukum li ahlikum." Sebaik-baik kamu adalah sebaik-baik kamu bagi keluarga kamu. Silaq bedoen semeton, ie bit juluan, lamun tojok dengan sang berat laloq telaun. Laguq lamun araq satu orang memperhatikan saudaranya, memperhatikan iparnya, memperhatikan ponakannya, memperhatikan mertuanya, dengan saq lain ie endah, maka satu kampung niki akan menjadi baik. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Lamun wah sopoq isin gubuk beriman dan bertakwa, saq isiq telu sendi baruq nike, memahami makna syahadatain, melaksanakan solat dengan maksimal, dan bisa kita berbagi untuk orang lain lewat zakat, lewat sedekah, lewat amal, lewat berbagi apa yang kita miliki, maka sopoq gubuk nike akan dibukakan rezeki dari langit dan dari bumi oleh Allah Ta'ala. Lafatahna base. La nike lam taukid, lam kepastian. Sungguh betul-betul aku akan bukakan mereka rezeki dari langit dan dari bumi. Walakin kazzabu, basen Allah Taala, laguq ndeq niniq nyadu manusie nu, base. Ndeq niniq pade yakin. Ie ampoq pade pesakit enane. To taoqn lain ruen, to taoqn lain, gare-gare saling senggol besiaq. Gare-gare salah paham kah saling sapaqan. Jangke puteq tolang kah ke sapaq. Allahu Akbar. Padahal kita umat Islam niki ndeq tekanggo, ndeq saling tegur lebih dari 3 hari. Niki saq mangkin mudah-mudahan dengan tiga bekal niki nggih, ampurayan sudah habis waktunya niki. Semenit malik isya mangkin. Kita simpulkan dan kita mulai mangkin untuk tiang diri tiang sendiri dan kita semua. Mari kita pahami syahadatain dengan satu kata, kita coba ikhlas. Nggih. Saq kedue, kemudian kita coba dengan motivasi sai-sai mele teperiri idup, keadaan hidupnya, maka perbaikilah solatnya. Mangkin tecoba kita solat tepat waktu, kita solat sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dendeq kelalean, kelalahan isiq barang lain. Murian bijuluq, napi-napi pegawean silaq telepas, tebisoq ime, tuduq pun sembahyang juluq. Baru kita lanjutkan supaya pekerjaan yang kita lakukan itu lebih barokah, insyaallah. Kemudian adeq saq deang idap pade berbagi kance semeton jari, terutame keluarge itu. Khiyarukum khiyarukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli, basen Rasulullah. Sebaik-baik kamu itu adalah sebaik-baik kamu bagi keluargamu, dan aku adalah orang yang paling baik kepada keluargaku. Mudah-mudahan napi yang tiang sampaikan niki ada faedahnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan, segala kesalahan itu dari tiang sendiri, kebenaran semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.